Okay, Leit, 2026 un weiter geht's bei Creativerse. Un mir san widder voller Motivation dabei. Bei der schön aus. Neblig. Ja, bitte, mir is aufgefallen beim Rendern. Mein Weg do hinten, der passt mir nit. Weil scheinbar des do vorne schmäler is als des do hinten. Des heißt, diesen Fehler müssen mer ausbügeln. Bis hinten. Oh Gott. Seht ihr des? Des is schmäler, des is breiter. Alter, was is do los? Der Schweineterror. Wie viel san des do vorne? Un des muss ich auf jeden Fall jetzt ausbessern, gell? Weil später, wenn ich was druff hau, dann geht's nimmer. Pass auf, die Breiten do. Do hammer 18 grün. Bedeutet, mir brauchen do hinten aa 18 grün. Pass auf, bitte, ja, 18. Bedeutet, do müsst aber des weg. Dann schaut's genauso aus wie do hinten, gell? Beiseite passt es. Aber brauchst hinten so e große Grundfläche? Muss des sei? War die vonnöten? Pass auf. Des war der Weg, gell? Der passt schon. Der Eingang zum Museum. Ja, gute Frage, gell? Möcht er was hinten im Weg? Oder lusst er? Also im Sinn, gell? Auf der Karte schaut's bescheuert aus. Oder weil's e Museum is, kann mer raus do e bissel was anpflanzen, hä? Un zurechtschnippeln. Dann mein ich, passt's aa. Kumpel sagt, mir lassen's. Ich glaab, die Müh mach ich mir nimmer. Es is Wegreis. Des heißt, Planänderung. Pass auf, do rum wollt ich noch meine Kathedrale zimmern, gell? Aber was hammer sonst noch? Wo is des Aber? Wie schaut's denn drin aus? Do rin hammer im Großen und Ganzen fertig, oder? Do rin wollt ich noch e Lager einrichten. Aber des pressiert nix. Bei der Tür rum. Des war die Bibliothek. Die is fix und fertig, gell? Und do rum, des is e bissel aa. Des is aber von der Beleuchtung her bescheiden, oder? Des war der Konferenzsaal. Der passt aa. Hey, ich sag dir, do raus mach ich grad e Wartezimmer. E großes, siehst des? E große Couch hab ich schon do. Un des kann mer do rum. Do hab ich noch keen Plan, gell? Aber warum, des pressiert nix. Dafür hab ich, pass auf, en neien Plan. Der Plan für mein Dinner. Weil ich hätt ganz gern in meiner Stadt e Dinner amerikanischer Natur. Un des hätt ich ganz gern, pass auf. Entweder bau ich's do her oder irgendwo do drum hin. Die Frage, wo passt des am besten hin? E Dinner do her. Jetzt is gut. Ich mein, bloß obi. Do her e Dinner. Un des bastel ich Freie Schnauze, gell? Demmal hab ich kein Blueprint. Da war ich zu alt dafür. Oder möchtst du da haben? Ein dünner da hier. Wobei, ich glaub, das macht dich da vorne besser. Wenn's Ding. Das bedeutet, da muss ich erst mal planieren, oder? Tät ich sagen. Oder möcht ich das höher bauen? Ja, nicht, oder? Der hört, die Kacke muss weg. Weil der hat da klimpert. Side to Side. Der edle Mariachi mit seiner Gitarre. Oh, Scheiße. Der trägt doch, gell? Der dauert ein bissel, bis der fort is. Wobei, es geht. Kann schlimmer sein. Und dieses Ding, das werd ich dann nicht eckig bauen, sondern etwas rund, gell? Ein bissel oval, wenn wir's hinkriegen. Aber sollte gehen, oder? Mann, wir haben ja die halberten Säulen. Und ich sag dir, da herum bau ich dann ein paar Parkplätze hier für das Dinner. Was haben wir da? Unverschämte Sau. Der rotzt mir da einfach ins Ohr. Alter, das baust du mir zu. Wobei das wahrscheinlich wieder wegreißen wird, oder? Wenn ich da Parkplatz bau. Aber ist ja wurscht. So, pass auf. Dann bastel ich da mein Dinner her. Und hinten drinnen hab ich dann einen geilen Berg. Und dann gleich noch einen. Ja, Truffel. Du truffelst nimmer. Aber ich sag dir, für das Dinner werd ich mich wahrscheinlich wieder beim Ding bedienen. Im Creator-Modus. Weil es da mehr Auswahl gibt. Okay, Mann. Planiert hab ich. Hinten könnt ich noch dran zimmern, gell? Falls der Plot nicht langt. Also, mein Kumpel. Gibt denn eigentlich einen höheren Schwierigkeitsgrad? Die Grafik. Edit World. Bei der Schwierigkeitsgrad. Auf normal. Hört mal jetzt hier. Sind dann die Gegner härter? Weil meistens sind sie zu leicht, gell? Und einen Survival-Modus gibt's keinen. Dass du gezwungen bist zum Essen. Die Church. Möcht ich dabei haben, wobei Beutel über. Net, dass du wieder vergisst. So, wir brauchen jetzt diese runden Dinger. Wie heißen die? Weiß ich noch, oder? Ja, mal do einer. Quarter Round. Die hat man zur Auswahl, gell? Die Frage is grad, welche nehmen wir? Der Haunted Zone, möchtest den haben? Galactic. Was sagst du dem? Alter, wie schaut das Ding aus? Was sagst du für den Dinner? Für die Eckerl? Kannst du lassen, oder? Aber Kumpel, pass mir auf. Wir brauchen da, wie viel Blut brauch ich da? Wie soll ich spionieren? Ja gut, schwer zum Sagen, gell? Immer unterschiedlich. Sind wir hinten? Hey, die bleiben gut. Ja gut, so ungefähr, oder? Hey, so sind wir. Damit wir ein bisschen im Flow bleiben. Pass auf, sind wir hinten. Und die Eingangstür is da vorne gekommen, gell? Das heißt, wenn du von da kommst oder von da, is da die Eingangstür. Pass auf, da sind wir. Das heißt, die Tür kommt da her. Beziehungsweise die Mauer. Und der Dudel jetzt, die Omerta. Wie passend. Die Omerta hab ich schon gebrochen, gell? Bei Mafia. Mehrfach. Badabum. Von der Seite sind wir, von der Seite sind wir. Das heißt, das da bleibt der Rauten grün. Oder meinst du das? Warte mal, vergiss ein bissel. Auf 5. Da fünf grün. Da fünf grün. Pass auf, dann kommt ein Eckerl da her. Schaut das geil aus. Also so muss ich meine vier Ecken machen, gell? Damit ein bisschen oval wird. Da sind wir Industrial. Was hast du denn noch? Sag mal, so a Wellenblech hast du net, oder? Pass uff. Des als Wind. Wie a guter Plan. Aber die Kacke is do drin, oder? Ja, Mann, ich weiß doch net. Ich glaab, die passt mir net so. Ich glaab, die passt mir net so ganz. Ich glaab, a Slap gibt net davor, oder? Den will ich mal net erwarten. Oh, dann nemmen mer wieder Ziegel, hä? Do drüben war ans, was war des? Drunten war Stein. Do war grad der Sockelstein. Do hammer oben Ziegel gehabt. Ja gut, der rode Ziegel passt am meisten, gell? Schaut immer gut aus. Hätt ich des? Passt immer. Der rote Ziegel. Der schaut drin aa gut aus. Ohne Wenn und Aber. Pass uff, den Eingang mach ich jetzt. Ich glaab, den mach ich do her. Natürlich Doppeltür. Ich hör do Eingang. Wie weit geh ich um? Des sin 10. 22. Bei der 22 Brot. Ja, reicht des für den Dinner? Oder willst du größer haben? Bei der, wie macht das? Mach's a bissl größer. Um zwei. Ja, okay, Mann. Wie schaut's aus do vorne? Größentechnisch muss die passen. Do muss die Kacke weg do. Bei die Liwi do, die stört mich. Die Vieh. Die geht die ganze Beuten. Ja, pass uff, Mann. Und von der Breiten her. Bei der 15 Brot. Oder meenst du? Meenst du do en klaan Bogen mache? Aber ich glaab, do umständlich, oder? 15. Ja gut, ich glaab, es passt. 15 Brot. Weil do kummt dann in der Mitte eine Riesentheken eina. Und drumherum die Sitzplätze. War der Plan gewesen. Pass auf. Das Holz, das passt mir nicht do hin. Ein Dreck brauch ich. Wobei, den Fußboden reiß ich gleich wieder raus. Wenn wir do was anderes dann. Aber 15. Passt dir das? Oder ist das zu viel? Meter verkürzen? Um so verkürzen, vielleicht do hier. Weil so wuchtig soll's aa nicht ausschauen. Ja gut, ich glaab, das passt do. Jetzt mein ich, sind wir bei 13, oder? Oder 14. 14 sind wir. Möcht auf 13 geh? Auf 13. Ich glaab, die bessere Wahl. Rastaman. Da muss der Dreck weichen. Aber jetzt hab ich, wart einmal. Ich glaab, ich wollt den so haben, oder? So, mein ich, stimmt das nicht. Okay, Leute. Der Grundriss steht schon mal. Und als erstes reißt er gleich mal den Boden aus, tät ich sagen. Ja, pass auf. Da gehst du einer. Und dann kommen dann da Sitzgruppen her. Langt die vom Platz? Muss passen, oder? Oder möchtest du, wart einmal, der Eingang. Oder machst du mittig? Dann lass doch gleich mal mittig auf die Theken zu. Komm, die machen wir. Mein geschickter Gewinn. Aber die Mitte, wie haben wir gehabt? 22. Pass auf, do 11. Do 11. Do 10. Un do a 10. Bumm, passt. Aber haargenau. Der fliegt der Boden. Wann geht die Sunn auf? Glei, oder? Un ich glaab, ich sollt mal kurz ins Lager mal schauen. Ich glaab, ich muss mich nei einkleiden. Weil ich bin ja noch e bissel im Weihnachtsmodus, schee. Der Zirkus is vorbei. Da im Frühlingsoutfit. Okay, bumm. Der Boden is fort. Ja, un do vorn is der Reitbein noch gleich weg. Weil da sowieso das Blatt durchkommt. Das is mir egal, was da dabei. Praktisch halber. Bei der so Treppchen, do Boden. Badabum, wir fliegen mal um. Un so flott ins Lager. Sag mal, was is das für ein fetten Sound? Die Slabs aus Eisen. Brauchst du die? Die loss ich mal do. Limestone Slabs genauso. Sword Dance. Da tanzt er gleich. Der Mister Arcstone. Den ballerst mir do rein. Er bärt mir auf. Wir benötigen ein Frühlingsoutfit. Brauch ich Hut. Steht bei dir. Oder ist das geiler? Der Piratenhut is besser, oder? Haben wir ein bisschen frühlingsmäßig gekleidet. Pass auf, mein Pullover, den brauch ich eh nimmer. Und man dachte das, da sind wir Reindeer. Den gönn ich mal, pass auf. Mein Papa, glaub ich, schon gehabt. Der Alfie. Möcht en Alfie haben. Kauf na. Kann ich vorstellen, mit der Alfie. Wo is er? Do is er. Der Alfie Hardcore.